Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej ebar eok. Come on. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj nabōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj nabōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Bwe būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej ebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej al ñan eok, būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o bwe būruō ej ebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Come on, we sing it out. O inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj nabōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj nabōj kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Oh, hallelujah. Eñe Anij ej eṃṃan ñan eok, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Oh, hallelujah. Hallelujah. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o būruō ej ebar eok, būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Come on, jino aṃ kōnono. Lord, you are good, you are good, you are good. Come on, speak words of adoration to our mighty King. Lord, we love you. Lord, you are King. Lord, you are great. Come on, go deeper in worship. Go deeper in worship. Jesus. We worship you, we worship you. Im kiiō ij kōttar, ij pād ilo aō we call upon Jesus. Come on, dive deeper. Oh, we call upon you, Jesus. Name is like honey on my lips. Your spirit like water to my soul. Your word is a lamp unto my feet. Jesus, I love you. I love you. You are worthy of it all. Come on, in declaration. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Singing, you are worthy. You are worthy of it all. Lord, you are worthy. You are worthy of it all. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Hallelujah. Come on, lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwe aolepen. Come on, jilkin ñan ṃaan. Kwe eo kautiej im ḷap. Bwe jān kwe aolepen. Hallelujah. Ṃokta jān an ajri rein jepḷaak ñan ijoko jikier, ña ikōṇaan bwe kwōn kajjeḷtok peiṃ ñan ajri rein. Ña tōmak eaorōk bwe jen jar kōn ajri jidik rein nejid ilo jibboñōn in rainin. Come on, kajjeḷtok peiṃ. Irooj, koṃṃool kōn aolep ajri rein. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioer, Irooj Anij, ilo aer rūttoḷọk. Im jet ajri ro renaaj mijak naan ko aṃ, mijak eok Anij. O Jisōs, ña ij lewōj team in an ajri. Lewōj Jefferson im Joe im aolepen staff in an ilo aer katakin. Irooj Anij, bwe kwōn tōl er, pād ippāer, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool. Hallelujah. Kwōj aikuj jar ilo jibboñōn in rainin. Bōlen kwaar kobatok kōn elōñ nañinmej. Kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ ilo jibboñōn in. Jabdewōt. Elōñ men ko kwōj kōṇaan Anij, aikuji Anij kake. Come on, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, come on, lelōñḷọk wōt peiṃ im kwaḷọk ñan Irooj ilo jibboñōn in. Kwōj aikuji. Come on, itok jān ijo kwōj pād ie. Jesus. Jisōs, kōmij jar. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Im jouj jenaaj koba ippān doon. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Ij ba kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Pastor Sile, itok im lead kōj jar kōn aolep men in aikuj kein adwōj ilo jibboñōn in rainin. Come on. Hallelujah. Let us pray. tūroon eo aṃ. Kwōj lo būruon kajjojo rein im raar kobatok ilo raelepen rainin, elōñ men ko me Anij kōmij aikuj ilo physically, emotionally, im spiritually Irooj, financially Anij, ña ij jar ilo aō lewōj in anmiiñ Irooj, im in ilo tuanbwij maroñim Irooj, kōmij jar kōn kajjojo aikuj ko me Anij, ko me kwōj reitok im kwōjeḷā jān ettoḷọk Anij, ña ij jar kōṃṃan bwe būruōm en būruon tōmak Irooj, kōnke kwe wōt Anij kwōmaroñ men otemjej. Im Irooj ilo raelepen rainin ña ij jar in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Jouj maroñ ke jar kōn rūkaki ro ad ilo jibboñōn in rainin. Ilo aerro pād ilo Ponca City, ña tōmak āinwōt juon eklejia jej aikuj in jar kōn rūkaki ro ad aolep iien. Amen. Ta in erro ej kōṃṃane ej ilōñ in maroñ ilo aerro travel im ilo aerro itoitak jān jikin ñan jikin im kōṃṃane ta in Anij ej kūr erro ñan kōṃṃane. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Minister Pejje, itok im bōk mic in. Im Liti ke jar kōn rūkaki ro ad im ta in ej bōk jikin ilo Ponca City ilo ad wōj koba ippān doon. Come on, lelōñḷọk kain. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. O Anij Jemem eo ej lañ, ekwōjarjar im eutiej etaṃ. Kwōj Anij in inne, rainin im raan ko rej itok. Im Irooj kōmij itok bwe kōmin kotak rūkaki Irooj jemem kab jinem, Pastor Tassen im Pastor Pete Irooj Anij, im ajri rein nejierro im jibwierro Irooj Anij. Raelepen rainin kōmij lewōj er bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj oror er im leḷọk ñan er im jipañ er aolepen ta kein me Anij kwōj loe ad kōttōpar ñan aiboojoj eo an kingdom eo aṃ Anij Jemem ilañ. Ña ij lewōj erro ilo aerro pād ilo Ponca City. Kwōnaaj kōṃṃan bwe men otemjej erro ej kōṃṃani Irooj renaaj itok jān aṃ ankilaaṃ Irooj Anij Jemem ilañ. Im ña ij barāinwōt jar bwe kwōnaaj kakajoor kōḷmānḷọkjeṇ, ānbwin im Jetōb eo aṃ ilo er Irooj Anij. Kōṃṃan bwe ta ko renaaj kwaḷọk kake Irooj Anij, armej ro otemjej ilo Ponca City renaaj bōke Irooj Anij im reban jijet kake, ak renaaj ettōr kake kōnke Anij aṃ armej rein ilo Ponca City. Kōrọọl Ponca City ilo aerro ilọk im katakin er im katōt naan eo aṃ ilo er Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan erro ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Ilo ituno, ilo jikin elu. Ijo alelor gospel. Ilo ituno, ilo awa elu, ij kōttar wōt eo. Ikōṇaan jeḷā eok eḷap. Ilo ituno, ilo ituno, ilo jikin elu. Jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñōn in rainin? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Amen. Juon wiik eo me jouj ad pād iuṃwin kōjparok an Anij, ejjeḷọk jorrāān. Jouj ij koba ippān doon ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep im ñe ej kab kein kajuon, innem kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Ekwe lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ im ba ña in juon. Ekwe ejjeḷọk live ilo rainin. Ekwe ñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Praise God. Lelōñḷọk wōt peiṃ, jab mijak, jab āliklik, jab jook. Amen. Ewōr juon, bar wōr ke? Ña tōmak koṃij jilu aolep kāāl, ejiṃwe? Amen. Ekwe jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan ledik rein jilu ijin. Praise God. Amen. Kaṃṃoolol, enaaj wōr juon kaat renaaj lewōj ñan koṃ ijin. Ejjab ñan aṃ naaj bōk information ko aṃ, ak ñan aṃ naaj call eok im kaṃṃoolol eok. Āinwōt ke wiik in ej allōñ in, ej allōñ in kaṃṃoolol. Kōm naaj call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service kein ilo rainin. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo an eklejia in ñan aolep, include rein ṃōttad raar kobatok? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marocco, Pastor Colin, kobatok rikaki rein rej lale kōjwōj, rikaki Tan im rikaki Pete, im kōṃro im aolep ri tōl rein, kōm kōṇaan ba koṃṃool kōn aṃ kar joḷọk iien ko aṃ raorōk im itok im pād ilo service in. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe juon in eklejia ilo jukjuk in pād in, ña ikōṇaan kōpeḷḷọk kōjām in im kōpeḷḷọk opportunity in. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, kobatok, eklejia kein rej ṃōṇōṇō in kadeḷọñ kwe im family eo aṃ ñan aṃ itok im rūttoḷọk ilo mour in Jetōb. Eḷaptata jeḷā Anij ilo mour eo aṃ. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bwe kwōmaroñ in pād. Ak jej itok bwe jen lale kōjjeḷā. Ejjeḷọk kōjjeḷā. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk kōjjeḷā. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Bōlen announcement renaaj itok ilo jọteen in. Ña ij jab jeḷā ke ejjeḷọk announcement ak. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Jọteen in, aolep ren ba jọteen in. Jab meḷọkḷọk im jab meji, Pastor Child jān Maui, Hawaii, enaaj kwaḷọk im encourage aolepen eklejia kein ilo Northwest Arkansas. Invite tok ṃōttaṃ, ñe ejjeḷọk neighbor ilo tōre in neighbor aṃ, ekwe itoitak ñan town kaṇ an ri Ṃajeḷ im ba, itok kwō ri roñjake juon likao in Maui ej itok jān Hawaii. Im roñjake ta eo Anij ej kōnono ilo būruon. Im epojak in share ñan aolepen extension kein ilo Northwest Arkansas. Amen. Continue wōt ilo announcement kein. Jab meḷọkḷọk weekend in ilo Jādede enaaj wōnṃaanḷọk wōt drive-thru give away free meal, im barāinwōt gift ko me jej leḷọk ñan kajjojo family. Im ña ij encourage eok bwe kwōn, ejjeḷọk walk. Kwōj aikuj ettōrtok bwe en jab traffic ijeṇe. Kwōj aikuj walk, ettōrtok, bōk men kein im eṃṃakūt. Kōnke kwōnaaj traffic parking lot ṇe, jej kajjioñ bwe en ejjeḷọk jorrāān. Ñe ejjeḷọk waṃwa, ekwe jino aṃ kappok wa. Bicycle ej ke, emaroñ bar bicycle. Ñe ewōr jikin aṃ ektaki kein naaj give away kein. Amen. Ekwe, jab meji, Jādede in ej free meal ñan aolepen community in. Im barāinwōt men ko eklejia in, ri tōl rein rekōṇaan kōjeraaṃṃan kajjojo family. Jab meji, enaaj jino ilo 9 ṃaan wōj ñan ñe emaat aolep men. Amen. Im following Sunday ilo 27 raan, ekwe ej Thanksgiving eo an eklejia in. Im kobatok im pād ilo iien kein. Ekwe, er kein ej kōjjeḷā ko, ijeḷā elōñ kōjjeḷā ko im jaar kar door ilo announcement, ak jej kajjioñ bwe jọteen in en maroñ in waḷọk ñan kōjwōj aolep. Amen. Hallelujah. Ekwe, er kein ej kōjjeḷā ko, ñe bar wōr kōjjeḷā ko, jilikjab jāni, jenaaj karoñ koṃ ilo service in jota eo. Ak aolep schedule ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. prayer meeting jān 8 ñan 9. Im barāinwōt service ko ilo midweek. Im barāinwōt ilo Sunday, 12 jimettan, im 6 awa jota. Rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Ejjeḷọk cancel. Service ko an ministry rej bar wōnṃaanḷọk wōt. Ejjeḷọk cancel. Cell ko rej bar wōnṃaanḷọk wōt. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ak jej itok bwe jen ekkat ilo raelepen rainin. Ewōr jete rikkat lowaan ṃwiin? Koṃeañ ej reitok im lo juon vision ijin ṃaan, ej vision 500, 500 jikin ko jej tōmak kaki. Rainin jej pād ilo 72 location. Amen. Kwōmaroñ in kajjitōk wāween bwe en kar waḷọk. Ekwe, ej itok jān ta in me kōjeañ ej kōṃṃane. Ej seed. Aolep ren ba daily seed. Ej daily seed eo jej katōke, jej jab ṃuriki, ak jej tōmak Anij kake. Amen. Bajjek armej ren itok ñan lọmọọr, mour kwōjarjar, im barāinwōt en maroñ in bōk jikin ta in me jej tōmak kake. Jilu men ko jej tōmak kaki, an armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ilo ad kōpooj būruod, ilo ad itok im plant seed ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin, ña ij riit itok ñan kōjeañ 2 Korint 9 jebta im 8 eoon. Ej jet eoon ko emakijkij ad kakememej doon. Ebajjek, kōnke naan kein an Anij rej kakūr ṃool ta eo me ej bōk jikin rainin. Amen. 8 eoon ej ba, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj. Ewōr jete ewōr an aikuj? Bwe iien otemjej en wōr ippemi men otemjej, im barāinwōt koṃwin ekkeke ñan jabdewōt jerbal ko reṃṃan. Amen. Im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Āinwōt aō kar ba, ine eo jej jab ṃuriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Ewōr jete ewōr an family jañin jeḷā kōn lọmọọr? Ilo aṃ itok im plant seed ak katōk juon ine, juon raan, Anij enaaj bōktok ro nukuṃ bwe ren jerbal ñan Anij. Amen. Ña ij amaze kōn likao rein me ña ij jab tōmak ke rekar itok ñan lọmọọr. Ak ke ij ilọk ñan extension kein im lo er, ij bwilōñ, ij ba, wow, jān ta in me jej kōṃṃane. Amen. Jān ta in me jej katōke ilo kajjojo raan, armej rej itok ñan lọmọọr. Armej rej itok im jeḷā Anij im mour kwōjarjar. Ebajjeet, kōnke elōñ likao im jiroñ ro rej tōmak kōn family ko aer. Amen. Im jibboñōn rainin jej itok bwe jen katōk juon ine. Elōñ ine ko kwōj tōmak kaki. Bōlen ilo kapijuknen eo aṃ, elōñ men ko kwōj tōmak Anij kaki. Bwe kwōn own eṃ ak en lōñ waṃwa. Amen. En lōñ jikin jerbal. Ajri ro nejiṃ ren rūttoḷọk im kadiwōjḷọk jān college. Wāween bwe en maroñ in bōk jikin, kwōj aikuj in katōk juon ine. Amen. Ebajjeet ej ba ilo 8 eoon, im Anij emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap jān ami aikuj. Wōn eo enaaj letok? Anij. Amen. Bōtaab jej aikuj in katōk juon ine. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im plant seed ak katōk juon ine ilo raelepen rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōj leḷọk ilo online, kwō pād lowaan ṃwiin, eñin wāween leḷọk ilo online, text to give. King Springdale, 77977. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Ilo ad itok im katōk juon ine. Nōbar etaṃ Jisōs. Kajjitōk ippān Minister Tata bwe en itok im jar kōn leḷọk kein. Kōj maroñ ke jutak ippān doon im kajjioñ peiṃ ñan aolepen kona kein ilo building in. Aolepen eklejia kein an KC rej aikuj building. Ña ij kōnono kōn building ko reṃṃan. Ejjab building ko me useless. Ak building ko me enaaj kake aikuj ko ad. Jutak ijo kwōj pād ie, ilo ad wōj kajjioñḷọk peid ñan aolepen kona kein ilo building in. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn rein Anij im repojak in katōk seat in Irooj Anij ilo raelepen rainin. Kōmij tōmak kōn rein nukuṃ rej jañin jeḷā kōn lọmọọr Irooj Anij, rein ṃōttaṃ Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij kwōn kōṃṃan bwe ine kein ilo am katuki renaaj elle kōn leen ko reṃṃan Irooj Anij. Ña ij jar bwe Anij bōro kein kajjojo im kwōj loi Irooj Anij, kwōj lo jān ettoḷọk būruon rein rej tiljek ñan eok Irooj Anij ilo aer katōk seat kein. Bwe Anij kwōn katōk in kōn leen ko reṃṃan, kōṃṃan bwe ren eddek kōn leen ko reṃṃan Irooj Anij ilo am tōmak kōn ro nukuṃ ro ṃōttaṃ im rej jañin jeḷā eok Anij. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ Irooj Anij bwe kwōn lutōkleplep ioon armej rein aṃ ilo etan Jisōs. Amen. Jouj jen leḷọk. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin? Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Duteronomi 28 jebta. Ña ij riiti jilu eoon ko ñan ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Duteronomi 28, juon eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ijin ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake, aolep ren ba pokake. Eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, ñāāt? Rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Ruo eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. Jilu, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Ña tōmak naan in ej juon naan in promise ñan kōjwōj aolep ro rej leḷọk. Amen. Ebajeet kiiō kōjro ej lo ijin ej pokake. Ñe kwōnaaj pokake, kwōnaaj jeraaṃṃan. Ebajeet ej ba ilo eoon kein, eḷaññe kwōnaaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Amen. Im ej barāinwōt wōnṃaanḷọk wōt im ba ilo ruo eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep jeraaṃṃan, aolep ren ba jeraaṃṃan, aolep jeraaṃṃan kein renaaj ad. Amen. Ebajeet kōnke kwōj juon armej in pokake. Ña tōmak eñin men eo Anij ej kōṃṃane. Bwe ilo ad pokake Anij ej kōjeraaṃṃan. Ilo ad pokake Anij ej kake. Ilo ad pokake Anij ej kōṃṃan bwe en lōñ. Amen. Jilu eoon ej ba Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Kwōj ke ṃōṇōṇō ke Anij ej kōjeraaṃṃan eok? Im jibboñōn rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, im kaalikkar ñan ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ. Kwaar jerbal ilo wiik eo kiiō, ekwe leḷọk ijo an Anij. Amen. Jab tipi Anij im jab kọọtte Anij. Ebajeet, kwō ban jeraaṃṃan. Amen. Kwōban jeraaṃṃan. Ejjab ālikin aṃ kar kaikuj, kiiō kwōj itok bwe kwōn leḷọk ijo an Anij. Ejjab part in jeraaṃṃan. Ak ej ba koṃwin pokake. Koṃwin pokake. Armej ro ilo KC jen pokake bwe jen jeraaṃṃan. Amen. Kwōj ke ṃōk in pād ijo kwōj pād ie? Kwōkōṇaan ke lo men ko reṃṃanḷọk? Pokake. Ña tōmak kii eo ñan kōjeañ ej pokake. Pokake im kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen. Ij ba amen. Amen. Hallelujah. Ekwe jouj jen jar. Ededeḷọk aṃ bōk envelope. Ro rej leḷọk ilo online. Text to give Springdale. Nōṃba ṇe ej 77977. Elōñ rej text wōt ilowaan ṃwiin im leḷọk. Ñe kwōkōṇaan kōṃṃane, wōnṃaanḷọk wōt. Praise God. Ewōr pā ej kajutak ijo? Bar wōr ke, Jemiji? Amen. Hallelujah. Ekwe jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo rainin. Kōmij itok bwe kōmin pokake āinwōt aṃ jiroñ kōm bwe kōmin pokake. Jikin kallib kwōnaaj kōjeraaṃṃane. Ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan armej rein rej tiljek ilo rainin. Koṃṃool wōt. Amen. Amen. Jouj jen leḷọk. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. To worship you, oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Sing it, to worship you. Hey. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Sing it, to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. We lift our voice. Oh, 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 Hallelujah. Elōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 2 Chronicle 29 jebta. Kōjeañ riiti 1 ñan 5. Im ālikin 2 Korint 10 jebta im 4 eoon. Amen. Hallelujah. 2 Kronikel 29, 1 ñan 5. Im ālikin 2 Korint 10 kab 4. Eoon 5 ñan 6. Praise God. Ñe eṃōj aṃ lo, jenaaj wōnṃaanḷọk im riit ippān doon, jen riit kiiō. King David ear kwaḷọk im ba, Solomon ḷeo nejū, eo Anij ear kāālōte, bōtaab ej dik wōt im ejjab kapeel. Jerbal eo an enaaj kōṃṃane ekanooj ḷap, kōnke ṃweo ejjab iṃōn armej, ak ej juon tempel ñan Irooj Anij. Iar kate kōpooj kein jerbal kein ñan tempel, gold, silver, bronze, im iron, aḷaḷ, dekā, dekā ko raorōk, dekā ko jet, im marble. Ijellọkin men kein, a men in iar kōpooji, iar barāinwōt lewōj gold, silver, jān men ko ṃweiō, kōn aō iọkwe tempel eo an Anij. Iar lewōj 115 ton in gold erreo, im 235 ton in silver erreo, ñan kainōnōk tūr ko ilo tempel eo. Im ñan men ko otemjej, joḷọk bōd, im ñan men ko otemjej rikapeel ro renaaj kōṃṃani, kiiō wōn iaami enaaj ṃōṇōṇō in letok men ko ṃweien ñan Irooj. 2 Korint 10, im 4 eoon 5 ñan 6 eoon, ej ba, kein tariṇae ko kōmij kōjerbali ilo am tariṇae, rejjab kein tariṇae ko an laḷ, ak kein tariṇae ko rekajoor an Anij, ko rej kọkkure men in, ak men in tariṇae ko reppen. Kōmij kọkkure aetwerōk ko rewaan, im jolōḷḷọk aolep men in utiej bōro ko rej jutak ṇae ad jeḷāḷọkjeṇ kōn Anij. Kōmij anjọ ioon ḷōmṇak otemjej, im kōṃṃan bwe ren pokake Kraist, im ṃwijin kaṃool ami tiljek ilo men otemjej, kōm naaj pojak in kaje jabdewōt jerbal in jatiljek. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo ekajoor. Naan eo ej bōktok mour ñan kōm. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im ṃokta jān am receive naan in, ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōnono ñan kōm. Kapeḷḷọk būruōm, ḷōmṇak ko am. Eḷaptata ilo am roñjake good news eo kwōj jiroñ kōm rainin. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein ilo rainin, Irooj Anij. Ña ij jar bwe naan in en clear ilo an diwōjḷọk. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin receive naan in aṃ ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin im katakin er. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Ak kwō jañin rej. Amen. Raan eo inne, ak weekend eo kiiō, jaar pād ippān juon ri mej. Im emootḷọk ri mej eo. Ak iien ad ṃōṇōṇō kiiō. Ejjab iien būroṃōj, amen. Ṃweo ṃōn Anij ejjeḷọk būroṃōj. Elōñ ṃōṇōṇō. Reiwōj ñan armej ṃōn āindein im ba ñan e, kwōj aikuj in ṃōṇōṇō. Jet ro rej lukkuun ṃakoko in kōnnaan. Kwōn reiwōj ñan armej ṃōn āindein im ba ñan e, kwōj aikuj in ṃōṇōṇō. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ibūroṃōj bwe live in ejjab maroñ in diwōjḷọk ilo raelepen rainin. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe ebar on. Ejaje elemān an control rein bōk eddoon men kaṇe. Signal tok ejjeḷọk, kiiō elōñ. Praise God. Anij ej uwaak jar. Amen. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba jej pād ilo tariṇae in an Anij. Amen. Ilo ad pād ilo laḷ in, Elōñ men ko jej iooni. Elōñ ḷōkatūptūp ko jej iooni. Elōñ ḷōkapokpok ko jej iooni. Amen. Jej pād ilo juon tariṇae ilo mour in. Ak title eo iar bōktok ñan kōjro, jej pād ilo tariṇae in an Anij. Ewōr jete ri Kristian ilowaan ṃwiin? En ba amen. Jej pād ilo juon tariṇae eo ñan kōj ilo rainin. Jej pād ilo jidik wōt iien. Amen. Im tariṇae in an Anij iuṃwin jet iien ko repen. Jej lo an Anij eṃṃakūt ikijjien ro rej iọkwe e ilo an karuṃwijḷọk ekajet eo en kar itok iood. Amen. Kilen an kōṃṃane ej kowanlōñtak juon eo enaaj kōjerbal im ilo wāween in enaaj waḷọk kajoor, aolep ren ba kajoor. Enaaj waḷọk kajoor eo an Anij ñan pinej jenkwōd ilo tariṇae. Meḷeḷein kōjro jab make iarro. Amen. Jej jab make iarro ilo tariṇae in. Meñe jej ioon men ko repen, ak Anij ej pād ilo side eo aṃ. Meñe jej ioon mālejjoñ ilo kajjojo raan, ak Anij ej pād ilo side eo aṃ. Im imaroñ ke encourage eok ilo rainin. Meñe kwōj ioon wanlaḷḷọk ko, meñe kwōj ioon men ko repen, ak Anij ej pād ilo side eo aṃ. Amen. Enaaj waḷọk kajoor eo an Anij ñan pinej jenkwōd ilo ad tariṇae. Ña ij kōnono kōn tariṇae ilo mour in jetōb. Ña ij jab kōnono kōn tariṇae eo me jej lo kōn mejed rainin im ej bōk jikin ilo rainin. Ak ña ij kōnono kōn tariṇae eo im Baibōḷ ej kwaḷọk kake. Amen. Jen kallimjek ṃōk text kein. Bwebwenato in ej kea ilo an Baibōḷ waḷọk ak kwaḷọk bwe ilo tarrin in 4 jebta ilo bok kein ruo, 2 Chronicle, jān jebta 29 ñan 32. Amen. Ej kea arereṃ kiiñ ilo jeṃḷọkin mej eo an jemān Kiiñ Ahaz. Nōṃba 1, Kiiñ Ahaz ear eḷḷọk im juṃae tōmak eo an jemān. Amen. Jej lo bwebwenato kein. Jemān im jiṃṃaan im ear ḷoor ṃantin kabuñ ñan ri pegan im kabuñ ñan anij waan ko im ear katok kōn ajri ro nejin ñan Molek. Ekar kōṃṃan ejja men eo wōt Anij ear ba enaaj bōktok ekajet ṇae juon laḷ. Amen. Nōṃba 2, Kiiñ Ahaz ear joḷọk wāween kabuñ ilo tempeḷ. Result eo ear waḷọk ej jorrāān. Amen. Result eo ear waḷọk ej jorrāān wōt. Ṃōttan eo kein kajilu, jikin jidik ko jet raar jino aer buñ. Āinwōt an juon ri jeje kōmeḷeḷeiki ilo wāween eo ekaamijak, tariṇae eo aolepen laḷ raar jeḷā kake ej tariṇae eo an ri Asiria ro. Amen. Ej ke ear jeḷā bwe ri Asiria ro rej bōk ak pojak in jelṃae Juda. Ekar kōpopo ñan tariṇae im kabōjrak unin dān ko bwe en ejjeḷọk limen ri Asiria ro. Nōṃba 2, ear kapeḷḷọk likōpejñak ko an jikin kweilọk eo im kōkāāl oror ko im bar kalōk oror ko ilikin. Amen. Ear kōṃṃan bwe en lōñ ṃade im kōn kōtteirak. Kiiñ Ahaz ear jeḷā jekdọọn ñe ear kōpopo ak men kein repen ak men kein reban kabōjrak ri Asiria ro. Ekar aikuj in kōpooj armej ro bwe ren kōtḷọk bwe Anij en tariṇae ñan er. Amen. Ñan bar ba, jen kōtḷọk bwe Anij en tariṇae ñan kōj. Amen. Ej aikuj bwe Juda en revival. Ña ij ukōt tok ñan kōjro, jej aikuj lo revival ilo mour ko ad. Im wāween bwe jen maroñ in lo revival, jej aikuj kōtḷọk bwe Anij en tariṇae ñan kōj. Amen. Ear kapeḷḷọk ṃweo iṃōn Anij. Jej lo juon pija in ukeḷọk. Amen. Ilo aer karreo tempeḷ eo an Anij im karreo pris ro im ri Livai ro im kakāāl bujen eo aer ippān Anij ioon Israel. Ear kōjepḷaaktok wāween kabuñ ilo ṃool. Ejja wāween eo Devid im Solomon raar karōke ikijjien katok, nōbar im kabuñ ñan Anij eutiej bōtata. Amen. Ear kōṃṃane iien kwōjkwōj in kijoon eo, im ear kūrtok aolep ro raar mour wōt ilo Juda bwe ren itok. Nōṃba 5, armej ro raar make jerkak lōñtak im bōk eddoin kabōjrak wāween kabuñ ñan ekjab ilo aolepen jikin eo. Amen. Kajjitōk eo in, wōn eo ej tariṇae ñan kōj rainin? Jej lo ijin bwe Anij ej jipañ kajjojo ilo iien ko reppen, ilo ad juon ak ioon men ko reppen ilo mour. Amen. Kiiñ in ej āinwōt kōj rainin. Kiiñ eo ear tōl armej ro bwe ren jutak ilikin ṃweo iṃōn Irooj. Im armej ro raar ḷoore. Kiiō ñan revival in ej waḷọk ilo 2 Kronikel 29 im 2 eoon, im barāinwōt 31 kab 20 eoon, 21 eoon. Jen lale ṃōk ta ṇe ej ba ijeṇe ilo 21. 29 im 2 eoon. Ej ba, iar kate eō kōpooj kein jerbal kein ñan tempeḷ. Gold im silver im bronze im iron, aḷaḷ, dekā ko raorōk, dekā ko jet, im marble. Amen. Ijellọkin men kein iar kōpooji, iar barāinwōt lewōj gold im silver jān men ko ṃweiō kōn aō iọkwe tempeḷ eo an Anij. Ña iar kōnono kōn tempeḷ in elōñ wiik remootḷọk. Anij ej kwi kōn tempeḷ eo an ilo ad jab kōjparoke. Amen. Anij ej kwi kōn tempeḷ eo im ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ilo eoon kein jaar riiti, Anij ej iọkwe, ak Anij ej kōjparok ro rej iọkwe tempeḷ eo an. Amen. Jej pād ilo jidik wōt iien. Jej pād ilo jejjo wōt iien. Im rainin ña ikōṇaan encourage ānbwinniin an Kraist. Ebajeet ilo raan ko rej mootḷọk, jaar pād ilo juon iien būroṃōj kōnke jej jab jeḷā ñāāt. Amen. Ak jej pād ilo jidik wōt iien eo me jej jab jeḷā ñāāt eo jenaaj eṃṃakūt jān mour in. Ak ña ikōṇaan ba ñan eok ilo rainin bwe jej pād ilo juon tariṇae ilo epepen in. Anij ej kōnono ñan kōj. Nōṃba 1, ilo tōre ko remarok ñan kōj āinwōt juon laḷ, Anij ej bōktok revival. Amen. Ilo tōre eo jej pād ilo juon iien eo epen, Anij ej bōktok revival. Nōṃba 2, jen jab jar wōt kōn revival, ak jen bōk buñtōn ne ko ilo an Jetōb tōl kōj. Amen. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl mour ko ad ilo tariṇae in. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar bwe en tōl kōj ilo tariṇae in. 2 Korint 10 jebta im 4 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, kein tariṇae ko koṃij kōjerbali ilo ami tariṇae rejjab kein tariṇae ko an laḷ, ak kein tariṇae ko rekajoor, aolep ren ba rekajoor. Ak kein tariṇae ko rekajoor an Anij. Amen. Ko rej kọkkure me in tariṇae ko reppen. Kōmij kọkkure aetwerōk ko rowaan. Amen. Eñin ej men eo jej aikuji ilo mour ko ad. Amen. Elōñ kein tariṇae ko Anij ej letok ñan kōj bwe jen maroñ in tariṇae. Ilo Epesōs ej kwaḷọk kein tariṇae kein. Amen. Bwe jen maroñ in mour im pād ilo tariṇae in. Jej aikuj in ukeḷọk im pukot Anij, pukote bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ewi wāween bwe jen win ilo tariṇae in? Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Without Jetōb Kwōjarjar, Innām jej jab maroñ in kōṃṃani ta ko jemaroñ in kōṃṃani. Without Jetōb Kwōjarjar jej jab maroñ in dipuk aolep men ko reppen im jej iiooni ilo kajjojo raan. Without Jetōb Kwōjarjar jej jab maroñ in pād ilo tariṇae in. Amen. Jisōs make ear ba ilo naan kein, ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn? Ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej pād ibwiljin rainin. Eo jej mour ippān rainin. Amen. Jej aikuj i Jetōb Kwōjarjar ilo mour ko ad. Nōṃba 2, kōṃṃan bwe iṃweo iṃōn Anij en aorōk ilo mour ko ad im ilo jukjuk in pād eo ad. Rainin, eitōn jab waḷọk ta in me jej roñjake. Armej rej jab kōṇaan ilọk ñan jikin jar. Armej rej jab kaorōk ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kaorōke. Amen. Kōnke jejeraaṃṃan. Kōnke ewōr men ko ippād. Kōṃṃan bwe ṃweo iṃōn Anij en aorōk ilo mour ko ad im ilo jukjuk in pād ko ad. Armej ro ṃōtta ilo raelepen rainin im ro rej tune in ilo rainin, kōṃṃan bwe ṃweo iṃōn Anij en aorōk ilo mour ko ad. Amen. Kōṃṃan bwe ṃweo iṃōn Anij en aorōk ilo mour ko ad. Nōṃba 2, jen kanooj iọkwe Anij. Aolep ren ba iọkwe Anij. Jen kanooj iọkwe Anij. Amen. Iọkwe an ri Kristian rainin ej jino aer ṃōḷoḷọk. Ak ña ikōṇaan encourage eok bwe en ḷapḷọk ad iọkwe Anij ñan joñan eo jeban dāpiji. Amen. Im jen reiḷọk ak jen leḷọk, jen rileḷọk, joḷọk bōd, im jen rileḷọk ilo ad pokake Irooj kōn jeraaṃṃan ko ad. Amen. Jen iọkwe Anij im jen armej in pokake, ebajjeet Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ña tōmak eñin unin an Anij kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōnke elōñ ri pokake. Ña iar kōnono kake keilọk jidik bwe kiiō ñan jeraaṃṃan ewi? Ej pokake. Aolep ren ba pokake. Jej aikuj in pokake bwe jen jeraaṃṃan. Amen. Ruo men ko ña ij lo ijin. Nōṃba 1, iọkwe. Ruo, pokake. Im kwōnaaj jeraaṃṃan. Amen. Ñe jenaaj armej in iọkwe im armej in pokake, Anij enaaj kōjeraaṃṃan kōj. Men eo kein kajilu, en ḷapḷọk ad, jen kaḷapḷọk ad jar bwe kajoor an Anij en waḷọk iood. Amen. En ḷapḷọk ad jar kōn kajoor an Anij bwe en waḷọk ilo mour ko ad. Ebajjeet jen tōpar ro jet. Jen tōpar community in. Jen tōpar armej ro ilo jukjuk in pād kein. Jej aikuj kaḷapḷọk ad jar. Amen. Elōñ wiik remootḷọk jaar roñjake bwe ruo men ko jej aikuj in kōṃṃane. Nōṃba 1 ej jitḷọk im jar. Im rainin ña ikōṇaan bar kakeememej kōjro bwe jen maroñ in tōpar juon city, jen maroñ in tōpar ro nukwōd, en ḷapḷọk ad jar bwe Anij en letok kajoor. Amen. Ebajjeet jen tōpar ro jet. Ro ilo city eo jej pād ie, ro ilo community eo jej pād ie, im ro jej jerbal ippāer. Anij en letok ñan kōj kajoor bwe jen maroñ in witness, kwaḷọk kōn gospel, kwaḷọk kōn ro rej jañin jeḷā Jisōs ilo mour ko aer. Amen. Nōṃba 6, jen roñjake im pokake naan in Anij. Amen. Jen roñjake im pokake naan in Anij. Kwōmaroñ in ba ta meḷeḷein? Receive naan eo, mour kake. Amen. Ñe jeban mour kōn naan eo, innām jemaroñ in jebwābwe ilo ad pād ilo tariṇae in. Amen. Ewāween bwe jen maroñ in pād ilo tariṇae in im anjọ ilo tariṇae in, jej aikuji naan eo an Anij. Amen. Jej aikuji naan eo an Anij bwe en maroñ in jipañ kōj im letok ñan kōj kajoor ilo tariṇae in. Jej aikuj in pokake naan in Anij. Amen. Naan eo ekajoor jān jāje ko ruo mejān. Naan eo ej mour. Naan eo ej bōktok ñan kōj anjọ. Aolep ren ba anjọ. Jej aikuji naan eo an Anij. Ri-Ṃajeḷ ro ṃōtta, eñin men eo jej aikuji ilo mour ko ad ej naan in Anij. Amen. Naan in Anij. Jejjo wiik jān kiiō jenaaj celebrate gospel. Amen. Naan eo ear itok 2000 iiō remootḷọk bwe aelōñ ko ad en meram rainin. Ejja naan in wōt. Ej naan ko an Anij. Amen. Ta eo jej aikuji? Jej aikuji naan in Anij. Āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jej pād ilo tariṇae in an Anij. Amen. Im jej aikuji requirement kein bwe jen maroñ in pād ilo tariṇae in. Ikōṇaan bwe kwōn lale ilo Epesōs 6 jebta im 10 eoon laḷwaj. Ewi wāween bwe in maroñ in pād wōt ilo tariṇae in? Jej aikuji kein tariṇae kein an Anij ilo mour ko ad. Amen. 10 eoon laḷwaj ej ba, im āliktata koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj kab aolepen kajoor eo an. Koṃwin kanōk aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae eta ko an tebōḷ. Amen. Wōn eo jej tariṇaeki rainin? Amen. 12 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, bwe jejjab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto, maroñ ko im kajoor ko im jieb ro ilo epepen in emarok. Amen. Jejjab tariṇae armej. Ewi wāween bwe in maroñ pād ilo tariṇae in? Jej aikuji kein tariṇae kein Anij ej letok ñan kōj. Amen. Ebajjeet jen maroñ in jutak wōt, aolep ren ba jutak wōt. Jen maroñ in jutak wōt im juṃae eta ko an tebōḷ. Amen. Bwe ñe raan eo enana enaaj itok, koṃ naaj jutak wōt. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Jej aikuji kein tariṇae kein an Anij. Ewi kein tariṇae kein? Ña ikōṇaan bwe jen lale ilo 14 eoon. 14 eoon laḷwaj ej ba, innām koṃwin jutak im pojak, koṃwin bōk ṃool bwe en ami kañūr, koṃwin kanōk wānōk bwe en ami penjān ob, im ami pojak in kwaḷọk naan eo eṃṃan. Juj kōn aenōṃṃan en ami juj. Iien otemjej koṃwin bōk tōmak bwe en ami kein kōtterak. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jej aikuji kein tariṇae kein. Ewōr jete ej aikuji kein tariṇae ko an Anij ilo mour eo an? Kwōjeḷā ilo am itoitak ilo jukjuk in pād in, elōñ men ko rej pojak bwe ren juṃaik eok. Amen. Elōñ ta ko tebōḷ ej kajjioñ bwe en itok im kọkkure plan eo an Anij ilo mour eo aṃ. Im Paul ej ba ijin, eñin men eo jej aikuji ilo mour ko ad bwe jen maroñ pād ilo tariṇae in. Ewi? Ej kein tariṇae kein. Nōṃba 1, ej ṃool. Aolep ren ba ṃool. Men eo kein karuo, wānōk. Jej aikuj in mour kwōjarjar. Amen. Ña iar kōnono ilo raan eo ej mootḷọk bwe jeban 50 ñan Anij, 50 ñan laḷ in. Ebajjeet, kwōban pād ilo tariṇae in. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Anij ej kōnono ñan kōj bwe jej aikuji kein tariṇae kein an. Amen. Armej ro ṃōtta, ri Kristian ro, im ro rej roñjake naan in, jej aikuji kein tariṇae kein an Anij ilo mour ko ad. Amen. Ebajjeet jejjab tariṇae ippān armej, jej tariṇae ippān jieb ko ilo mejatoto. Amen. Im jej aikuj kein tariṇae ko an Anij ilo mour ko ad. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jen roñjake im pokake naan in Anij. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jej pād ilo tariṇae in an Anij. Jej pād ilo juon tariṇae ilo mour ko ad. Amen. Praise God. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jen kautiej Anij. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, jen nōbar e. Ilo ad kautiej e. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Ij tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo raelepen rainin. Kwōj kabbok uwaak ilo mour eo aṃ. Kwōj pād ilo tariṇae. Bōlen kwōj pād ijin elōñ men ko kwōj tariṇae kake. Bōlen ilo relationship eo aṃ. Bōlen ilo finance eo aṃ. Bōlen ippān ajri ro nejiṃ. Kwōj pād ilo tariṇae. Kwōj aikuj uwaak ilo mour eo aṃ. Imaroñ ke encourage eok ilo rainin. Uwaak eo dein ej itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok im kwōj jañin leḷọk mour eo aṃ Jisōs. Im kwōj kappok uwaak ñan kwe. Ñe kwe in, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ña ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar. En itok ñan Jisōs. Eo kwōpād ijin, wōnṃaantak. Jab kōjenolọk iien in. Jab kōjenolọk kūr in. Anij ej kūr eok. Anij ej kūr eok ijo kwōj pād ie. Bōlen ilo online. Kwōj pād ilo online, kwōj jañin jeḷā Jisōs. Likūt ilo comment eo aṃ, ña in juon rikaki. Ña iṃōk kōn ta kein ña ij iiooni. Ña ikōṇaan kōṃṃane juon wāween eo ejiṃwe ilo mour eo. Kwe in, come on. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. O Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Āliktata, kwaar kobatok ilo jibboñōn in. Bōlen kwaar ri-Kristian jidik iien. Kwaar ri-Kristian ṃokta im jidik iien kwōj bar eḷḷọk jān Anij. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Revelation 3:20. Ij jutak ilikin aṃ aō im kōḷḷaḷḷaḷ. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Ña ij jab kipel eok kōn juon men eo enana. Ña ij kipel eok kōn juon men eo me mour indeeo. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Hallelujah. Ewōr ke juon? Jisōs koṃṃool, Jisōs koṃṃool. Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan jeṃḷọk eṃṃan. Hallelujah. Ij tōmak ededeḷọk aō jiroñ eok ilo raelepen rainin. Ikōṇaan bwe aolep ri naan ak naan in jar kein jān lōñ ñan ṃaan im rein rej tune in, Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin ña juon ri anjọ. Koṃṃool kōn mej eo aṃ ioon Calvary. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ij jar bwe Anij, ta kein rej iiooni im ta ko renaaj peji ilo wiik in, bōktok kajoor im bōktok anjọ ioer. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan building eo jenaaj kōjerbale ilo Christmas in. Jej bōk juon building ñan ad kōjerbale ilo Christmas in. Ña ijeḷā rot eo enaaj dik ñan kōjwōj im aolepen eklejia kein rej koba ippān doon ilo Christmas in, rej bōk offering. Ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk bwe en wōr juon jikin eo me kōjeañ kōjerbale eḷap meḷọkḷọk ñan adwōj naaj ṃōṇōṇō im celebrate mej eo an Jisōs ak ḷotak eo an Jisōs, joḷọk bōd, ḷotak eo an Jisōs. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Hallelujah. Ro rej pād ilo online, kwōkōṇaan leḷọk, ekwe eñin leḷọk. Text to give Springdale. Nōṃba eo ṇe 77977. Jouj im kakliere, likūt etaṃ im likūt im ba building. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Come on, ri tōl ro ijin, member ro ijin. Jej aikuji juon jikin ñan adwōj celebrate ilo Christmas in. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne? Kwōkōṇaan leḷọk ilo rainin? Lelōñḷọk peiṃ. Amen. Ekwe jutak ijo kwōj pād ie. Im inaaj wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo adwōj naaj jeppeḷaak. Jab meḷọkḷọk, kōjeañ naaj meeting rainin ṃōjin wōt service in. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo raelepen rainin. Ña ij jar bwe Anij kwōn likūt naan in im seal e ilo būruōm. Kōm jeḷā wōn eo ej pād ilo side eo aṃ ilo tariṇae in. Im ña ij jar bwe Anij kwōn letok ñan kōm power ñan dipuk aolep ta kein kōmij iiooni. Kōjeraaṃṃan aolep family kein rej pojak in kōṃṃane leḷọk in ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in bwe en itok ioer. Ilo etaṃ Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Koṃṃool kōn ke kwōj pād wōt ilo throne eo aṃ im kwaḷọk ke kwōj Anij im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Jouj eo aṃ en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im ilo am jepḷaaktok. Kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in en buñut kōm jān kiiō ñan iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs ña ij jar. Kōjeraaṃṃan armej rein ilo Zoom, Irooj Anij, ak ilo live raar kobatok ippaṃ, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Ilo etan Jisōs kōmij jar, koṃṃool wōt. Im Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Bōktok wōt offering eo aṃ im joḷọk ñan ijin. Anij en kōjeraaṃṃan.